Okay, back to the cow. Sibuyele ngomeni. The first question is paper 2. We paper that's a Northwest 2024, right? So the first question, bank reconciliation. Um, the concept which is true or false. True or false. So go to indicate whether the following statements are true or false. Write only true or false next to the question number. 1.1.1 to 1.1.3 in the answer book as shown. Okay, then the first question was 1.1.1. A traded balance on the bank statement means that the business has a positive balance in the end. Is that statement true or false? And it true mna boss. Okay, uthi true. Yes. Awugesanga uqinisekile uba yi-true. Angiqinisekile but true Oh, na. wonderful. Hayi, that's true. Then eyesibini question bazothini? They are asking us again 1.1.2. A debit card can be used to withdraw cash from an ATM. True sir. That's true. Okay, because what is a debit card? It's a withdrawal to debit in terms in bank terms. According to the bank, on the books of the bank, when you debit, that means you are withdrawing. So that's what you know from Indoni immediately Tanditi. Yes sir. Okay, 1.1.3 batini. Kutwa a bank overdraft is a short-term loan that is transferred into the business current bank account. Itengo false bana. False. So Yeah, because a bank overdraft is simple. It's not a short-term loan. yes. That is transferred into a bank overdraft. It's simple when someone has withdrawn more than any negative balance in the bank. So I transfer anywhere, but iyahlala pha immediately kafumana imali, kangenela imali kwi-account yakhe ideduct. Yes. Okay, masize ku 1.2. Ngizamele ngisolisa lo 1.2. Masibone zintoni ezisokolisayo. Hope Traders. Kuthiwani ngo-Hope Traders? Kuthiwa the information was extracted from the records of the business for October 2024. They are saying now Hope Traders uses the official bank statement which is available on the 25th of each month to complete the monthly reconciliation process. She also uses her EFTs transactions records renumbered records renumbered to complete the cash payment channel. Okay, now they are saying now 1.1.2, update the table for the cash receipt and the cash payment journal for October 2024. Use the table provided in answer book. This is for 10 marks. Okay, so by jongaring nanti textbook inantika yethu table provided. So siyayazi kawu adjusta i-cash budget, i-cash is receipt ne-cash payment, uyojonga i-transactions that are not appearing on the books but transactions that are appearing on the statement. Are we together? Again, but before you do anything, you always start with what? With your extract from the bank reconciliation statement. Are we together?
so that if there is izinto ozozithika out uzithike out kwangoku uyazi uba awuzuphinda udile nazo. Is it making sure? Yes. Okay, so e.g. kwi extract from previous bank reconciliation besine outstanding deposit sane outstanding EFTs. So let's check ingaba ikhona into ethethekileyo with respect to these outstanding EFTs before we move any further. Do you see into ethethekileyo? Outstanding deposits ngole September 18, 2024 and September 2028. Yes, these are the outstanding deposit ne, but now Yes. siyojonga ke ngoku additional information ikhona into eaddressiweyo ngazo, because remember ka senza bank reconciliation statement ne siyenza ithi imbalelwano esiyithumela ibank ukuba okay sijonge i statement senu sajonga kwincwadi zethu safumanisa uba kukho ezi amount zinga appearishiyo on your side ne. Yes. Ebekumele ba ziya appearisha, so siyanicela ke ngoku next month nenze sure kaniphinda nithumele statement as amount ziya appearisha. So now this bank reconciliation statement bank reconciliation statement ebesiyenze kwinyanga egqithileyo ne. Now sifumana esinye statement kulo nyanga because ku statement sale nyanga besi expect uba ezi amount zi-appearishile zide zabonakala okanye ibank ibe nesizathu esicacileyo ukuba why zingabonakali, so that siyazi uba mhlawumbi sithi abenze i-error okanye ibusiness yenze ibank eyenze i-error. So now kanti sithi ujonga into ke ngosijonga apha sine outstanding deposit ye-18 which means bekukho imali ebidepositiwe nge-18. So but nansi transaction ethethileyo ngayo ke ngoku ebonisayo uba kuthiwa apha the outstanding deposit on the 18th of September 2024 appeared in the October 2024 bank statement, which is what we want. Are we together? So this Yes. is a tick. We won't use it again. Are we together? Because ite ya appearisha yenzekile lento besifuna yenzeke ne. Yes. Then sibuye ke ngoku we tick out that one. Sijonge elandelayo kuthiwani nge-28 kuthiwa the deposit on the 28th September 2024 appeared as 20,200. An investigation showed that the cashier had disappeared with the outstanding amount. It was decided to write off the outstanding amount. Now i-error iphi ke ngoku? That's my ask in this one. Good business. Good. Business. So if i-error is on our side then siyilungisa phi? Lungisa on the debit side. Not on the bank record. So mamela business, if the error is with us the business siyilungisa on our books. So ka sithetha ngebooks zethu kwi bank reconciliation statement sithetha nge-CPJ CRJ. and CRJ. So these are the books esilungisa kuzo. Then if as books akunyanzelekanga sizenzile ithetha ukuthi sizilungisa okanye soyilungisa kwi-summary eyi-bank account ne. That's when ke uzothetha ngo-debit no credit. Are we together? Into ubuzayifaka kwi-CPJ ithetha ukuthi uzayifaka apha kweliphi icala because CPJ ingena ngapha uzayi-credit. If ubuzayifaka kwi-CRJ uzayifaka Debit. on the debit side ne. Okay, so this transaction ilungiswa sizayilungisa kwintoni kwi-books zethu ne. Yes. Okay, so ka si-writer off, so which means si-writer as ke ngoku le mali le mali ingakhawuze ngo-accountelwa yona which is i-cashier ibaleke nayo, what we are going to do with it i-loss. So i-loss siyirekhodisha phi? Siyikhupha kwi-CPJ because besiyirekhodishe as imali engenileyo, i-deposit imali engenayo kwi-business. So now sizayikhupha kwi-opposite journal. So ithetha ukuthi le mali besiyirekhodi ezimali uzibona apha sithi ke ngoku once sithi zi-outstanding deposit sithi zimali esizifakileyo kwi-CRJ ezi ne. But lena ke ngoku kukho i-portion yayo njengoba ile mali iyi-37,000
so inxenye yayo kuthiwa ke ngoku it's not accounted for. Are we together? Yes. So inxenye yayo how much was it? Kubonakala i20,000 ne. So sizofuna la difference between u37,000 zobala la difference between u37,200 uminus ebani u20,000 lo appearishayo 200 ufumana bani? Sifuna 17,000. 17,000. I hope it's make sure ne. So le 17,000 ilena sizayirayitha off, sizoyifaka kwintoni kwi-CPJ. Is it making sure? Yes. Okay. So sihambe siye kwi-book zethu. So i-CPJ ine 17,000 already. Sibuye. Okay, sigqibe ngale transaction. Sijonge enye into ngosize kwi-EFT. So sayazi uba asiphinde akhona sophinda siyithethe ngase siyilungisile into sotile into yala outstanding deposit. Siyobona i-EFTs ke ngosino EFT 768 no EFT 769. So bathini in respect to EFTs. So they are saying now both EFTs were on the October bank statement, but EFT 768, this one to be specific, Yes. ne? Le EFT bathini ngayo kwenzeke ntoni appeared with the correct amount of, oh my, with the correct amount of 4,580, which means the amount that is appearing kwi BRS yethu is not correct, ne? So okanye the amount that is appearing on our books is not correct. Now the error need to be resolved in our books, corrected in our books. So si corrector now funeke siyazi ba si corrector kuza kwenzeka ndo kwenzeke ndo sijonga ba ingaba si overstatile or si this is an si understated or this is an overcast amount, overstated amount or undercasted amount. Yes. Senze njani siyibaxile okanye sifake imali encinci kunemali besuppose bas siyibaxile ne. Yes. So sibhale kwincwadi zethu basikhuphe imali eninzi more than the actual amount esiyikhuphileyo. Are we together? So yes. Now kasibhala basikhuphe imali eninzi, i-error siyilungisa phi kwi-opposite journal. Overstate, if overstatile so ilungisa kwi-opposite journal. So i-CPJ i-outstanding i-EFT into le imali besiyirekhodise kwi-CPJ because sitha bakhupha le mali ne. Yes. Okay, so now sizofuna la difference between u5480 nabani ne origin ne real amount 458 ne correct amount which is u4580, uthi ufumane bani 900. u900. Okay, so u900 kulo sizoyomthatha siyombeka apha. Okay, imistake izitudent eziyenzayo ziye zibaleke ziyojonga kwezi transaction kuthiwa state transaction appearing on the statement but not on the books ne, zilibale nge-BRS. So but ka wenza i-BRS uqala always nge-BRS statement, i-previous BRS statement, ujonga ba zonke izinto besithe zifuneka zi-appearishe zide ze-appearishe, ezinga-appearishiyo inoba yintoni i-problem, kwenzeke phi ngompho owenze i-error, because surely there's supposed to be an error whether it's done by the bank or it's done by the business. Okay, I hope it's make sure ne. Yes. Okay, so far kwezi ziyi-2 i-transactions esidile nazo, did you get them right? No, bengazigedanga. Okay, masize ke ngoku
sihambe ne-information yethu i-balances esebesifakele zona sebesifakele as the incorrect balances ne the provisional totals which is the totals zingekho right. Then size ke ngoku information C. The following items appear in the cash journals. So sifuna thina ezinga appearishi kuthiwa the following items only appears on the bank statement. Zezi ke ngosizazilungisa kwincwadi zethu kanye ezi. Are we together? Yes. The following statement sine debit order ka Thwala municipality nansi sijonga uba ikhona into ethethekileyo ngayo la debit order. Nansi apha ithethekile information kwi bullet number 1 ne kuthiwa the debit order to Hlwe. Hey, this is Hlwe mos. Yes. I thought nguThwala. This is Hlwe. Okay, Hlwe municipalities was for water and electricity. So you know that if this debit order it's imali ephumayo kwi account yakho ye business, so iya kwintoni kwi CPJ. Enye into nokukhuthaza yona kwenzele ixesha lakho libambe kakuhle, masiqale sizifunde one by one then si indicate ukuba sizayoyifaka phi before siz attempt zonke ezi questions ne. Eyesibini sane cash handling fee. Cash handling fee yayazi uba zi-bank charges ne. Yes. Okay, so ikhona into ethethekileyo nge-bank charges apha. Ngathi ayikho sida. Ayikho ne. Okay, qha singasuke sijonge ezinye i-bank charges apha nazo ezinye fee. Transaction fee, EFT transaction fee, EFT transaction fee part of i-bank charges. So sesiyazi ezi sizazo zontathu ezi, maybe masizi highlight into eyi-1 117 yebo. So ziya kwi-bank charges zethu, so sesiyazi uba zi-bank charges. Okay, siye kwelandelayo kuthiwa apha i-deposit S-Uni. Ikhona into ethethekileyo ngala deposit eyenziwe ngu-S-Uni. nansi apha u-tenant deposited the monthly rent. Deposit by S-Uni, the tenant deposited the monthly rent. Yes. Ne. Okay, so let deposit it was a direct deposit. Then again Sure. wapha the deposit of T Jongi did not relate to the business. The bank has made. Okay, so iya kwintoni le kwi CRJ ne. Okay, sijonge this one. The deposit of T Jongi did not relate to the business. The bank has been informed of the error. So which means xa ingarelate kule business ifakwe ngemistake kwi-account yethu ne. Yes. So this deposit over here mistake. ifakwe ngemistake ibingamelanga biphaya. So i-error kayenziwe yi-bank siyilungisa kwintoni kwi-BRS. Yes. Not in our books ne. Yes. Okay, sibuye siye kwelandelayo bazothi apha ke ngoku the cash withdrawal of 740 were for the fuel for the owner's vehicle ne. So zi-drawings eza but siyazirekhodisha kwintoni kwi-CPJ. Okay, so this one is CPJ siyayazi. Okay, le yi-BRS ne. So sathelana i-CPJ le yi-CRJ. Okay, then sazo i-cash withdrawal sesigqibile ngayo. Saba ne-investment matured. Ikhona into ethethekileyo nge-investment. Ayikho ne, but ke ngoku maturity investment still seyi-CRJ.
J. because ka imaturisha investment iyabo ila la fixed deposit ingena ku account yethu ke ngoyideposit ku account yethu sikwazi yo withdraw it should be asset that it should be current asset. Then bazothi ke with the EFT transaction lastly yeah, the EFT transaction fee were erroneously duplicated on the bank statement. Oh, so the reason sibona apha ezi2 ne A1 Yes. funeka siyifakele kwincwadi zethu but A1 funeka siyoyilungisa kwi Yes. BRS as the error ne error that was made by the bank funeka siyoyilungisa kwi BRS. Okay, with ezi zinto ke ngosinazo singahamba siyolungisa into zethu. So yonke into besithe yokuqala ila mali ka municipal la 2880 ya ku CPJ. Yes. So ifaka straight pha ku CPJ sithe 2880 ne. Okay, siphinde sibuye sithe enye yintoni ke ngoku or yi-BRS bank reconciliation statement siyayiskipa yona sibe ne-CRJ. Enye into affecta i-CRJ apha ne. J. So sigqibile ngale transaction siyayitikisha sibuye sibe nale ngu-S uni ne la CRJ bekuthiwa yintoni deposited Yes, the monthly rent. So i-CRJ sithatha ngobunjalo bayo siyoyifaka nayo siyazi uba siyagqiba ngayo imalini 8400. Okay, then lastly sorry not lastly andazi ndithe ndingxame kangaka. Then after that lena bi-BRS i-deposit so asiyihoyi size kwelandelayo after le landela le i-cash oh lona yi-bank. Oh sorry ayo siyayihoya nale sithe zi-bank charges mos ezi ne. Yes. I-bank charges which means kofuneka sizi-edile u-220 sim-ede nabani no-360 isinika bani 20 plus 360 man. yebo Sinika 5. Sinika 580. 580. 80. Okay, 580. Then these are the bank charges sidibanise ntoni this bank charge here eziziyelo then A1 asiyifakanga because ibifakwe nge-error ne. So i-bank charges sizirekhodisha kwintoni kwi-CPJ masibe siyozirekhodisha pha. So buthe ngu-580. 80. Okay, then masize ke ngoku deposit u-TJ bese i-BRS le asuzoyihoya ngoku siye kwi-CPJ i-cash withdrawal eyi-740 benziwe i-owner yi-CPJ so ifaka as it is akho adjustment akho calculations 740. Now sibuye sathi sinantoni emva kwala CPJ sane CRJ ye 18300 investment matured Investment method 18300. Okay, saphinda sanantoni enye okay beyokugqibela le. Okay, asinayo enye ikhona esingayisebenzisanga apha kwi-CPJ siyisebenzisile lena ne siyisebenzisile nale. Okay, so kusheke eze-BRS zodwa ke ngoku so uhambe uyototalisha. So sitotalishe
ngabe ubala ngeyakho calculator because le yami ngathi yasokolisa uvuleka ngoku andiyazi ba why ine style. Oh, so 115,600 plus 8.4 plus 18.3, which is giving me 142,300. Oh, ndilibele ikhona i200 ndi bengekho nto ine 200 apha. Ndibale right calculations zam. 2,200. Didn't find 143,200. Yeah. Okay, it's 115.6. Hayi ndime ubale wrong, masiphinde sidibale. Plus 8.4 plus 18.3. Ah man. Oh, la 900 ndimfakile. Mfakele angathi umfakani qinisekanga. Aya ndimfakanga lo 900. Ya ndimane ndimskip. Plus 0.9. Oh, yacha 143,200 ke ngoku. Yes. Okay. Then size ngapha kwi-CPJ, it's 217.8 plus 17 plus 2.88 plus 0.58 plus 0.74. It's 239,000. Yes, sir. Thathe u10 marks ophisayo. Bazothi ke ngokucalculate the correct bank account. Ka ucalculate correct bank account, uthatha ibalance ye bank account from i-information yakho. I-opening bank balance. So uyithatha phi? Uzayithatha kwi-previous bank reconciliation statement. Nansi apha kuthiwa we have a favorable balance. Uyayibona? Favorable 49,007 balance, yes, to the bank. So kabe sithi favorable ithetha ukuthi njani? I-positive. So uthatha la 49,720 sizomfaka apha kwi-calculations zethu. 49,700 yo but esi space sincinci man. Ngaze ngizabala njani apha. So ngizabala ukwehla ke because esi space sincinci for mina, ne? So Yes, uzayi understand wena. 49,720 we have to subtract ubani, or we have to add CRJ, which is 143,200. Then we subtract indoni CPJ, which is 239,000. Then ucofoza i-calculator yakho and siwa ufumana ntoni. Fumana negative 46,080. Yeah? Yes, sir. Yes, sir. So ka negative ungambonakalisa ngebracket 46,080, which means now we have an unfavorable bank balance. Hello. Are we together? Yes, sir. Okay. Then sigqibe ngale ayi ask kwazothi masenze ngoku i-bank reconciliation statement. Xa usenza i-bank reconciliation statement uqala kwi-previous bank reconciliation.
ikhona into ku-previous bank reconciliation statement bese sizayilungisa ku-bank reconciliation statement? Ayikho ne? Okay. Yes. Into bese soyilungisa ku-previous bank reconciliation nazi ku-information C. Siyojonga zona ibiza intoni kanene? Cash handling fees. Ila deposit kathi jongi ne cash handling fees zi2 mandisi highlight mandishiye zona zoyi2 zi-highlightiwe ne Nenantsika sena le EFT transactions fees. EFT yes, Yes. zizo zezi-highlightiweyo ya kuthi jongi nala EFT transaction fees. Okay, so now kuchome istyle ke sakho is either okanye siqale ezinye students ezipreferishe mhlawumbe uqala ngezi zi-obvious ne before ziyojonga i-errors and stuff ne. Is it make sure? So kasiqala ngezi zi-obvious sizoqala nge-balance ne as per bank statement. I-balance as per bank statement sinayo sinikiwe Ngathi kazinikwa pha. Kazinikwa. asinayo ne i-balance Yes. per bank statement sijonge apha bank statement balance on 31st nansi unknown which is sizobhalansisa ngayo okwangoku sizobe sibhala nje uba kwindawo yayo ba yi-balance as per bank statement. Yes. Bank statement or according to the bank statement. It's, let me write it more professionally, according to the bank statement. Okay, so balance according to the bank statement stay isiza balance sangayo. Then out of that siphume siqale ngantoni ke msa sibe ne outstanding. Deposit. Okay, outstanding deposit. So i-outstanding deposit zethu siyojonga ke ngoku kuba siyojonga ku-information yethu batheni nge-outstanding deposit. Siyojonga ku-information D i-amount that are not appearing on the bank statement but are appearing on the books. So ku-transaction D they are saying now the following items only appears on the cash journals. So a deposit of what? 22,500 on 31st December 31st October 2024. Deposit of 22,000. So i-outstanding deposit uyithatha uyise ngokubunjalo ba 22,500. So siyifaka kweliphi icala? Is it on the debit side or siyifaka ku credit side? On the credit side. Okay, imali ni 22,500. Okay, sina yenye outstanding deposit? No, sine outstanding EFT ke ngoku. So sithini sifake outstanding EFTs. So sibe ne out standing. Oh ndithe standing. Hey, I don't know lento ndibhale pha ndigqothe izinto. Outstanding EFTs ingathi ziyi-2 i-outstanding EFT zethu. So sizojonga i-number zazo kunumber 883 no 884. 883 and 884 ne. Okay, Yes. so i-amount zazo ne zithini because asenzi one column. Amount zazo ngu952 zemali eziphumayo. So imali eziphumayo ku-bank statement ziphuma on the debit side. So ngu9520 no 12530
9520 no 12530. So the outstanding EFT zethu ezizoyi2. Okay, now siqebile ke ngoku ngezi normal. Siyojonga ii-errors ke ngoku, ne? Besithe i-error yokuqala ebesithethe ngayo i-BRS besithe yile mali kajongi la 65000, ne? Ekumele ba ayikho apha, so which means babeyifake ibank beyifake as i-deposit, which means ibank beyifake on the traded side kwi-account yethu, ne? So now it's an error, so it's either zothi amount wrongly traded. Are we together? So ka siyicorrecta siyikhupha kwi-opposite side, so sayikhupha kwi-debit side, ne? Or ubhale error done by the bank. It's up to you, ne? So you can say it's amount wrongly credited by the bank. So that amount that was wrongly credited siyifaka ke ngokuthina kwi-opposite side siyayikhupha. So ibe imalini ibe 65000 nansi yapha ivelile pha ikoneni buyayibona apha ezantsi. Yes. Okay, 65000. Okay, then sabuye ke ngoku after that saphinda saba nayo enye error, ne? Kwenzeke ntoni? I-EFT i-double so nayo, so i-EFT i-amount that was wrongly debited, ne? Wrongly debited. So if it was wrongly debited, to correct it sizayithini? Sizayitrade. Bimali la bank charge ibi 360. Sisahamba sonke, ne? Siyayibona li highlightwe yellow pha. 306. Okay, then sibe nantoni ke ngoku? Lastly sibe ne balance as per bank statement, as per bank account. Balance according to the bank account now, not the bank statement. Okay, so ibalance yethu ibi unfavorable if uyakhumbula nanti besibale ibing 46080. So ka unfavorable izaba kwi traded side up. Then ujonge ke ngoku leli icala lingathi likhulu apha sibalansisa ngalo. Bayijonga ring i-traded side is bigger, ne? Or i-debit side enkulu? I-debit side enkulu, ne? But uyabala, just do your calculations uziprove, ungayiqikeleli. Bali i-debit side mhlawumbe iqala 9.52 plus 12.53 plus 65. You can see that uzofumana bani 87 and 50, ne? So 87 and 50 lena ngu 222 no, so but you can see by jonga 20 something thousand no 40 something thousand akakwazi usinika, akakwazi ufika ku 80 something thousand. So selicacile icala elikhulu intoni? Yi-debit side, which is le amount siyifumeneyo apha ingu 87,050. Then you do a reversal drive, you subtract the smaller side, subtract everything on the traded side starting by 46,000.05 minus 360, so 0.36 minus 22.5, which give us 18,000. Ufumana bani? Ngizazama ucalculate apha.
engu-118,000 engu-18,110. 110. Kutheni mina ndifumana i-answer? Yes. Masiphinde ndibale mina kwelami icala. 87.05 minus 46.08 minus 0.036 minus 22.5. Yes, 18,110. So that's how you get la 9 marks. So far kula 9 marks zingapho zifumeneyo, because there's a tick here, a tick here, Ngibale ngale a double tick upper. ngibale Utheni uyibale ngephi? ngibale ngale kusithi abantwana abaninzi benza mistake kuyo, bayibale ngale nansi bakuna table. Ngibale ngayo na. Okay. So yeah. Then this is how you start. Then easy. I think 1 mark. 1 mark. Yeah, I think so. This is the marks. Uzosifumana nalebe ngu 1 mark. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeah. So got to hope notice problems with the deposit cash. Explain 2 measures that she can use to address this issue. So uyakhumbula uhope kukho la mali bekuthiwa ayikwazi uaccountwa for la deposit, outstanding deposit, la balance. Apho bekuthiwa if uyakhumbula nansi le transaction, the deposit on 28 September 2024 appeared as 20,200. An investigation showed that the cashier had disappeared with the outstanding amount. It was decided to write off the outstanding amount. So i-cashier ibaleke nayo imali. So now that's the problem esinothisileyo pha. So unga advisor uthini ke ngoku given that problem? What can you advise? I-cashiers must escort because mhlawumbe xa zisa imali apho apho ibekwa khona. Okay. Yes, must escort. Yeah, so escort, so I think it's fine. So which means ungabikho umuntu uyi-1. So okanye ku-deposit kube kwi-routine eyenziwayo, which means ku-deposit on a daily basis, kungabikho mali ihlala igcineke ibe ninzi before you depositwa. So yeah, so which means xa usithi must escort kofuneka lokho ithetha ukuthi lona kufuneka kube kuqashwe i-security company ezohamba ne-cash yakazi yo-deposit, okanye loo nto umuntu, or kube kwi-division of duties. Umuntu imali engenayo ingabi nguyo idepositayo, bekho umuntu okanye bekho also i-supervision whereby umuntu kagqiba udeposita usa i-proof of i-deposit, kube nguye umuntu osayinayo bakuyodepositwa imali, kubekho i-supervisor. So I think as long as you speak something around those lines uzaba right, ne? So you can get those 2 marks, 2 valid points, ufumane 2 marks. Okanye sizame uku-encourage, uavoida abantu, uzame u-encourage i-customers bazibhatale nge-EFT instead of zithini zibhatale ngo-cash, so that to avoid la nto yoba kumane kuyodeposithwa imali, kulahleka imali kuthini. Kanti xa ii-customers kazibhatala nge-EFT straight, imali iya straight kwi-account. So kumane kufuneka kwenziwe i-reconciliation every now and then to check ukuba izinto ziyabalance, ne, without it being scheduled.
so kumane kucheck uba izinto incwadi ziyabhalansa so that kungaweyithi kude kungalindwa kude kuphela inyanga. So that's my take on that. So sibe siyayimgqiba question 1.